La respiration du monde, de Catherine Andrieux à Mirella Leca-Xava. Le vent frappe parfois comme un souvenir oublié à la fenêtre de l'âme. Il ne dit pas d'où il vient, mais l'on sait qu'il porte en lui des voix éteintes. On croit d'abord entendre battements, une hésitation, le frôlement d'un être qui cherche encore un passage dans la matière. Ce n'est pas la peur, c'est l'approche du mystère, le souffle même de ce qui n'a plus de nom. Et lorsque ce souffle passe, tout vacille, tout s'incline. Le monde se penche un instant vers son propre silence. Il semble qu'un geste ancien se répète à travers le vent, un geste de tendresse ou de deuil, on ne sait plus. Peut-être la mémoire du premier souffle qui donna forme à la terre, ou bien celle d'un adieu que nul n'a entendu. Le vent garde tout ce que l'humain oublie, les promesses murmurées, les larmes séchées, les mots trop purs pour être dits. Dans l'épaisseur de la nuit, tout respire d'un seul corps, le temps, le vent, le sang des horloges. Chaque seconde s'effrite, recommence, puis se tait. Le monde devient un tambour d'air, et moi, perdu, dans la chambre de l'attente, je compte les battements de l'invisible. Les étoiles se sont retirées pour laisser place au chaos. Parfois, j'imagine que le vent cherche, lui aussi, la venue du matin. Il voudrait dire quelque chose de pur avant l'aube. Mais ces mots se brisent contre les vitres, et c'est moi qui les recueille, un à un, comme des pétales tombés d'un souffle trop fort. Je les garde dans ma main un instant avant qu'ils ne s'évaporent. Ils sont tièdes, fragiles, vivants. Ce sont des fragments d'âme, des morceaux de lumière qui n'ont pas trouvé leur phrase. Et je comprends alors que toute parole vraie vient du silence, que toute beauté naît de ce qui passe. Ainsi va le secret de la respiration. Elle ne s'appartient pas. Elle passe de monde en monde, d'être en être, comme un esprit sans frontières. Tout ce que nous avons aimé brûle encore dans l'air, les voix, les visages, les adieux suspendus. Le vent n'efface pas, il transfigure, il ne disperse pas nos phrases, il les rend à la lumière. Quand il passe, c'est le monde entier qui change de peau. Les feuilles se taisent pour mieux entendre, le ciel écoute sa propre transparence. Et dans cette clarté, où rien ne se possède, il me semble que quelque chose, peut-être l'âme du monde, s'agenouille pour respirer. Alors je sais que vivre n'est pas garder, mais laisser couler ce qui veut partir, laisser trembler ce qui demande à naître. Car rien ne dure que le passage, et c'est dans le passage que brûle la beauté. Rien ne parle que ce qui se défait, et c'est dans le tremblement que la parole devient prière. Je ferme les yeux. Le vent écrit à ma place, non avec des mots, mais avec le battement même du vivant. Il trace sur la vitre du cœur un poème que personne ne lira, sauf peut-être la lumière. Cette lumière ancienne qui passe encore, indifférente et fidèle, entre les doigts du silence. Et s'il ne devait rester qu'un souffle, qu'un seul battement entre la lumière et la nuit, je voudrais qu'il soit cela, la trace invisible du vent sur ma peau, l'empreinte de mots jamais prononcés, la caresse du monde dans son effacement.